Moin tosamen, ik bün Ferdi Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Südhemmern 7.0. Ja, ik hebb hier jüst so'n beten keken, wat ik so an Unkosten an miene Geräte hebb, un dor läppert sik ja allerhand tosamen. Dor mutt ik mi mal wat överleggen, wat ik dor maak un wie ik dat maak. Ik överlegg mi all disse Warkstee mit rintonehmen, dat man sülke Schadens beheven kann, dat man de, also Geräte na de Inspektion bringen kann. Un dat mutt ik mal överdenken, of ik dat nich do. Of, dor gifft dat en Mod, ik kenn de blots nich. Un dor is denn mal to överleggen, of man sik de nimmt. Ja, so, ik bün immer noch an Silo affohren, an Gras affohren hier. Un zwar hebb ik dat ofbraken letzte Nacht. Dat weer to düüster, ik kunn nix sehn. Un mien Fermentierer is hier goot dorbi in'n Moment. Na, nu hopp, geiht dat weer bi't Opteken weer los. Ji köönt mi dat ja glöven, ne? Wenn ik nich opteken, denn löppt dat so flüssig. Un sobald ik opteken, denn geiht dat Elend weer los. So, denn will ik mal sehn, wat ik dor letzte Nacht an Schiet binanner fohren hebb. Ik mutt togeven, dat liggt ja, ik dreih mien Mikro mal en beten weg, wiel ik sünst al an Kabel rümriet, so. Un nu, hier, nu geiht 't weer los. Dat is nich wohr. Immer wenn ik opteken. Ja, in poor Weken geiht 't ja los, denn kummt de Porter ja weer rut. So, nu will ik doch mal kieken, wat ik hier binanner fohren hebb. Nu will ik mal in de Butenansicht hier dat Gras, dat wasst al weer. Hier hebb ik seker en ganzen Bült liggen laten. Nee, dat schient weg to wesen. Ja, hier kann man noch all sehn, seh ji dat? Aver dat is egal. Dat laat wi liggen. Ik will nu noch hier den Rest binanner fohren. Ik bün ja noch lange nich fertig. Ik hebb dor övrigens mal in Mal op acht, in den letzten Deel hebb ik ja seggt, dat dat villicht an den Sporer liggt. Dor hebb ik miene Menung mittlerwiel ännert. Wiel tatsächlich is dat bi annern Sporern ok woll. De Fall. Un denn mutt ik mal sehn. Denn mööt wi denn mal wieder utproberen. So oft doot wi ja keen Gras meihen un denn mööt wi denn mal sehn, wo wi dat maken. Hier so in Hellen, oh, lett dat al masse beter. Oh Gott. Dor mag ik jetzt gor nich överfohren. Also dat nächste Mal, wenn wi den Schwader, ik glööv, denn do ik de op Mitte stellen un denn. Dat is ja gewaltig, wat de dor. Oh, vull. Ja, wie geseggt, in poor Weken geiht na Richtung Porta. Un dor heff ik mi mit Buurn Harm eenigt, de hett sik nämlich weer meldet. Wie he sik dat docht hett mit dissen Hoff, wo dat worrn schall. Un nu hett he sik entschloten. Wobi, he is ok noch nich seker, of he dor nu sülvst hen geiht oder nich. Also, ik heff em seggt, ik wull dor woll hen, aver, oh. Ach, ik bün dor bold vörbi jaagt hier. Hier, dat is ja 'ne feine Saak hier, de Pieler gaht hier dör. Wiel ik heff hier ok al so veel maakt un hier jetzt weer wegtogahn, dat weer ja ok schade. Un in'n Moment süht dat woll villicht so ut, as wenn de mit dissen Hoff hier överleggt. Un he geiht na Südhemmern, na Porta un maakt denn weer en Let's Play op Hoochdüütsch. Aver ja, ik fohr hier, ja, laat mi hier man quer dörfohren, is ok egal. Ik jaag hier weer över 'n Hoff. Is de körteste Weg. So, mal sehn, of wi dat op een Wagen opkriegt. Glööv dat man bold nich. Ji seht, wo de vull geiht. Wat ik nu disse Week aver anfangen will, mal hier use Produktionslinien hier vull to maken. Ik glööv, ik fang mal bi de Backeree an un denn mal sehn, wo ik mal dör. Hier, denn mutt ik mal kieken, wat hier all liggen bleven is, ne? Hier ok. Un jetzt hebbt wi 80 % vull. 95, 97, 98, 100. Mag mi, wenn ik hier liekut dörfohr, an de Kahr hier vörbi, denn kumm ik achtern an de Utfohrt, glööv ik, so liek op de Straat. Ja, dat passt, dat is ideal. Versöök, mien Gras is de Ladewagen al bold weer to lüttjet. Kummt dor nich noch en PKW? Jo. So, hier is noch 'ne Riege. De hier. Un links vun mi is noch een un rechts vun mi is ok noch een. Mann, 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 Mann. Hier, dor liggt ok noch wat. Dat nehmt wi ok noch mit. Denn is hier dissen Lütten dor. De mutt ok noch mit. So, wo is de annere? Hier liggt doch noch een. Dor. Ah, is ganz slecht to sehn, ne? Hier. Hier is de, glööv ik. Also, dat weer över 20 %, bloots dat wi disse dünnen Rest hier opnahmen hebbt. Also, wenn man so 'ne Koort hett un dor sünd so Weiden op, dat is an'n besten, man plöögt de eenmal platt un sett dor Gras nee drup an. Dor kann man den Ertrag ja bi verdübbeln. Glööv ik. Also so veel wie hier kriggst du op 'ne, hest du op 'ne normalen Weide nich. Dor liggt noch en lütten Döppige. So. Ik glööv, nu heff ik allens weg. Feld 9 harr ik al keken. Denn will ik nu noch in Feld 8 kieken. Of dor allens schier is. Oh, hier bün ik ok noch gor nich fertig. Ik doch, ik was al so wiet. Na, denn mal wieder. Oh. Bün vull. Laat uns man hier över de Hauptstraat jagen, ey. Denn mutt noch een wieder. Bliev doch, Alter, ik heff doch Vörfohrt. Mann, ey. Ach, du, kumm mal even her, du. Ja, zitter du mal. Ik glööv, de krieg ik gor nich vull. Also dor achtern noch 'ne Riege anboen, dat kann de Fermentierungs-GmbH vergeten. De Baugenehmigung geev ik de nich. Dös gifft es nich. Wüllt even sehn, wenn wi dat fertig hebbt, hier de Hölpers weer togangen un denn So, is nu achtern Feld 8, hier kummt Feld 8, nu bitte. Dor sünd wi. Wow. Annerthalf Riegen hier, bün ik weer vull hier. Wahnsinn, Wahnsinn. dor bienanner kummt. Ne? Also mit dissen Claas, ne, kunn ik hier stünnenlang op de Straat dör de Gegend fohren. Ah, nee, ah, oh ja, doch. So. Oh ja, wat ik noch even utproberen will. Ik mutt mal even wat kieken, ik mutt mal even wat kieken hier. Genau, dor wull ik hen. Zack. Wat is denn egentlich CAF? Is CAF Stroh? Also, dat will ik noch mal utproberen. Of man dor ok Stroh in wuppen kann. Denn kummt. Ah, nee, CAF hier. Entschuldigung, dat is Häckselgoot. Häckselgoot is dat. Op Plattdüütsch heet dit CAF übrigens ok Kaff. Nett so as in Engelsch. Na ja. Boing, Entschuldigung. Oh, dat heff ik gor nich all opkregen. Ja, weet ji wat? Ik maak jetzt mal lütten Snee un wenn ik hier dör bün, denn meld ik mi weer. Bit foort. Ja, so, dor bün ik weer. Un wi sünd jetzt kort hier vör'n Enne mit use Silagefohrten, denn hebbt wi 't schafft. Denn sünd wi dör mit dat ganze Wark hier. Denn köönt wi wieder maken mit Düngen un so un so wieder un so wieder. Aver eerst mutt ik mien Hoff maken. Ach, dat warrt al weer, is al weer vull. Ik dach, ik kreeg et drin, aver hett nich langt. Ja, is egal. Hauptsaak wi Mist, ik harr ja noch Ladewagen mittellen wullt, aver Ah nee, een wieder noch. So. So, he bockt weer. Wow. Ups. So, afladen. So, un de Rest. Denn hebbt wi 't schafft. Jetzt mutt ik aver noch even wat kieken. Mi is kort bevör ik disse Szene hier optekent hebb, Löppst du oder löppst du nich? Automatischer Start, denn is dat ja richtig. Oh Gott. Mi kummt dat also komisch vör, as wenn de gor nich löppt, aver is ok ja egal. Ach, even dat olle Fenster weer dicht maken hier. So. Hier is mi bi't letzte Mal an disse Steed dat Spööl tosamenbraken. Nu word mörgen, word en beten an mien Rekener bastelt. Ik krieg ne'en Arbeitsspeicher. Bau ik mi sülvst in. Un wiel ik dat al länger mal wull. Ik hebb ja also ziemlich alles nee an mien Rekener, bloots ik hebb immer noch Arbeitsspeicher 8 MB un ik do nu op 16 oprüsten. Bloots du glöövst, du kriggst jetzt 8 MB Dings. Disse Slots, kannst du vergeten. Gor nich an to denken, musst bestellen. So, wenn wi dat hebbt, sünd wi dör. Ok för dissen Deel. Ik glööv, dat is denn al weer en Deel mit Överlänge. In'n Moment kumm ik ok nich so richtig to Enne, aver Hier, 78 %, dat mutt ik mal ankieken. So, dat weer 't. Denn kipp ik noch af. Un denn geiht 't op'n Hoff wieder mit Veeh versörgen un denn is 't ok 6 Uhr. Ik glööv, denn kann ik de Hölpers ok weer togange bringen. Of de nu arbeiden oder nich, is sowieso egal. De kosten sowieso Geld. Denn kann ik se ok arbeiden laten. Direkt. Ja, ik kiek immer, Entschuldigung, op miene Anzeige, wo mien Arbeitsspeicher hengeiht. In'n Moment is he konstant. Ja, aver dat weer 't eerstmal. Un wenn ji weten wüllt, wo 't wiedergeiht, denn, oder ji jo fraagt, wat maakt he, wat maakt he as nächstes, oder, aha, wat maakst du dor? Wünsch ji denn, du drüber, ne. Denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an. Bit dorhen, winke.